Assalawma áleykum, húrmetli tıńlawshılar. Búgin ResearchGate platforması haqqında sóz etemiz. ResearchGate platforması 2000-jılı Amerika Qurama Shtatlarınıń Boston, Massachusets shtatlarındaǵı universitetlerdegi alımlar tárepinen jaratılǵan. Bul platformanıń tiykarǵı maqseti ilimiy jámiyet esaplanadı, sociallıq ilimiy jámiyet esaplanadı. Bunda alımlar, studentler, magistrlar, doktorantlar ózleriniń ilimiy jumısların platformaǵa jaylastırıwı múmkin hám olardı basqalarǵa usınıs etiwi múmkin. Bunnan tısqarı, platformada tanısıw, birge islesiw ushın partnyorlardı tabıw, universitetler haqqında maǵlıwmat tabıw, sonday-aq, universitetlerdiń, ilimiy-izertlew institutlarınıń bos jumıs orınları, doktorantura mektepleri haqqında maǵlıwmatqa iye bolıwımız múmkin. Bunnan tısqarı, Ózbekstan Respublikasında bul platformadan kópshilik úlken universitetlerimiz paydalanadı. Máselen, Ózbekstan Milliy universiteti, Vestminster universitetiniń Tashkenttegi filialı, Singapur menedjment universitetiniń Tashkenttegi filialı, Tashkent mámleketlik texnika universiteti, ekonomika universiteti, sonıń ishinde Qaraqalpaq mámleketlik universitetinen hám kópshilik professor-oqıtıwshılar paydalanadı. Endigi náwbet, bul platformadan ne ushın paydalanıwımız kerek? Máselen, professor sabaq ótkende sırt el ádebiyatlarınan paydalanǵan halda, prezentaciyalardan paydalanǵan halda, temaǵa baylanıslı jańa ideyalar menen tanısıw maqsetinde professor-oqıtıwshılar paydalansa maqsetke muwapıq boladı. Endi professor-oqıtıwshılar lekciyalarında bulardıń ilimiy miynetlerinen paydalandı degen sóz, studentlerge ResearchGate platformasınan tapsırma beriw imkaniyatı payda boladı. Endi studentler buǵan aǵza bola ala ma? Negizinde ResearchGate platformasında isleytin universitetiniń yaki bolmasa oqıytın universitetiniń tárepinen beriletin korporativ pochta arqalı registraciya isleniwi kerek. Degen menen, bul platformada, demek, házir men ózim platformama kirip kóremiz házir. Tiykarǵı soraw beriw imkaniyatı bar, ulıwma jámiyet kóriw imkaniyatı bar. Jumıs orınları haqqında, ózińizdiń profilińizdi hám jaratıwıńız múmkin. Usı profilde, máselen, maqalalarıńızdı júklew, onı basqalarǵa oqıwdı usınıs etiw, soraw-juwap beriw hám basqalarǵa, demek, tanısıw imkaniyatı bar. Birewler sizlerge tanısıwǵa mirát etiwi múmkin, ózińiz hám tanısıwǵa mirát etiwińiz múmkin. Máselen, Qaraqalpaq mámleketlik universiteti. Studentlerdi qalay aǵza qılamız? Studentlerge, demek, aǵza qılıwda studentlerdiń pochtası kerek boladı. Bunı aǵza qılıwda professor-oqıtıwshınıń úlesi júdá úlken. Professor-oqıtıwshı usı sabaq ótetin studentlerden pochtaların soraw kerek, pochtalarınıń adreslerin, e-maillerin soraw kerek. Bul e-mailler Gmailda bolıw kerek. Gmail platformasında, yaǵnıy Google platformasında bolıw kerek. Invite colleagues degendi basamız hám men bir student ushın pochta ashıp qoyıppan. Pochtasınıń atı, mine, kóriwimiz múmkin. Demek, Atamurat Alimov. Platformada jaylasıw. Pochtasın jazamız. Hám bul pochtaǵa xabar baradı. Házir kóriwimiz múmkin. Bul pochtaǵa xabar baradı. Sociallıq tarmaq bolǵanlıǵı ushın sociallıq pochtanıń ishindegi Join to the network degendi basamız hám registraciyadan ótemiz. Studentsiz ba yaki bolmasa mámleketlik jumısta isleysiz be, medicinada ma, researcher emes pe, ya bolmasa academic or students dep jazsańız, Karakalpak State University dep jazsańız boladı. Sen universitette student bolsańız, economics jazıwıńız múmkin. First name. student dep beriwińiz múmkin. Ózińiz haqqında sońǵı maǵlıwmatlar. Bular Kiriwińiz múmkin. Hám tómendegilerden professor-oqıtıwshılardı, muǵallimlerimizdi tańlaw imkaniyatına iye bolamız. Kóriwińiz múmkin, tańlaǵan muǵallimlerimiz haqqında maǵlıwmatqa iye bolıwıńız múmkin, súwretlerdi qıstırıwıńız múmkin. Studentler, álbette, buǵan aǵza bolsa, óziniń qánigeligi boyınsha qálegen zatın, yaki bolmasa magistraturaǵa imtixanlar, basqa mámleketlerdegi, basqa universitetlerdegi imtixan tártibi, ótiw tártibi, sabaqlarda qollanılatın prezentaciyalar, publikaciyalar, sonıń ishinde maqalalar, monografiyalardı izlep tabıwı múmkin. Máselen, economics dep izleytuǵın bolsa, ekonomika boyınsha barlıq materiallardı shıǵarıp beredi. Máselen, bunda alımlar proektlerdi shıǵarıp beriwi múmkin, publikaciyalar shıǵarıp beriwi múmkin, máselen. Mine, endi bul jerde paydalanǵanımızda kóriwimiz múmkin, eger maqala, máselen, júdá sizge unaydı, biraq onıń tolıq versiyası ele bazaǵa kirgizilmegen. Tolıq versiyasın soraw ushın alımnan, mine, Mark Button degen alımnan, Branislav Hok degen alımnan sorawnama jiberiw imkaniyatına iyemiz, máselen. И sorawnama jibersek, bizge xabar keledi, keyin jiberiwde доступ beriw de múmkin. Sonday-aq, mine, kóriwimiz múmkin, mına maqalanı júklep alıw imkaniyatına iye bolamız. Downloads dep imkaniyat beredi hám bunı ashıw imkaniyatımız bar. Kóriw imkaniyatımız bar. YouTube'daǵı zatın qoyıptı, lekciyasın qoyıptı. Usınday imkaniyatlar. Sonday-aq, Jobs degen jerinen bos jumıs orınların izlewimiz múmkin. Questions degen jerden sorawlarǵa juwap, máselen, qızıqtırǵan sorawlarıńızdı izlewińiz múmkin. Ekonomika boyınsha, máselen, ekonomika boyınsha instituttaǵı, demek, bólimlerdi izlewimiz múmkin. Studentler ushın eń paydalı ilimiy jámiyet esaplanadı. Ne ushın, máselen, Facebookta yaki bolmasam Instagramda, sociallıq tarmaqlarda hám jámiyettiń barlıq aǵzaları qatnasa aladı. Biraq studentlerdiń kópshiligi de bul sociallıq tarmaqlarda aǵza esaplanadı. Kúndelikli jańalıqlardan, kúndelikli, máselen, sociallıq jámiyettegi bolıp atırǵan siyasiy waqıyalardı, sociallıq waqıyalardı kóriwi múmkin. Biraq ResearchGate platformasınıń abzallıǵı sonda, bul hám ilimiy sociallıq jámiyet esaplanadı. Ilimiy jańalıqlar, nou-haular, publikaciyalar, alımlardıń pikirleri, sorawları, juwapların kóriw imkaniyatına iye boladı. Meniń pikirimshe, studentler bulardan paydalansa, keleshekte ózleri ushın, demek, sabaqtı erteńine jaqsı ótiw ushın, tapsırmaların orınlaw ushın kóbirek imkaniyatlarǵa iye boladı. Hám de professor-oqıtıwshılar hám soǵan jarasa sabaqqa tayarlanıp keliwge hám kóbirek materiallardı, kóbirek informaciyalardı studentlerge beriw imkaniyatı payda boladı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Húrmet penen, ekonomika kafedrası docenti Alımov Atabek. Raxmet.